Күндү оҕолор, бүгүн мин эһиэхэ бу ой дуораанын туһунан сүрдээх үчүгэй остуоруйаны кэпсээн аһарыахпын баҕардым. Бары билэҕит дии ой дуораана диэн туох өйдөбүллээҕин. Биирдэ эмит тахсан ким эмэ боробулаан көрөөрүҥ эрэ ойуурга тиийэҥҥит Оо диэтэххинэ ойууртан оо диэн иккис саҥа иһиллэр буолааччы. Оннугу ким эмэ билбитэ да. Ол оннук ой дуораанын туһунан бүгүн остуоруйаны кэпсиирбин көҥүллээ. Дьолун истиэххэйиҥ ой дуораана. Лыыбыра диэн киһи үйэтин тухары үһүйээнинэн олорбута эбитэ үһү. Арай биир сарсыарда эрдэ күн тахсыан иннинэ дьиэтиттэн тахсан күөлүгэр киирэн иһэн ырыа ыллаабыт. Тыы аҥара тыылаахпын, эрдии аҥара эрдиилээхпин, туу аҥара тутуулаахпын, илим аҥара илимнээхпин. Диэн кини ырыатын ким эрэ ойуур иһиттэн үтүктэн ыллаабыт. Ону истээт, «Ити ким күлүү гынан үтүктэрий?» диэн саҥа аллайбыт. Онуоха «Ити ким күлүү гынан үтүктэрий?» диэн эмиэ хараҥа ойуур иһиттэн киһи саҥата иһиллибит. «Түөкүн тахсаммын сирэйгин эттиэм ээ!» диэн лыыбыра кыыһыран туох баар күүһүнэн хаһыытаабыт. Кини хаһыыбыт хаһыытаабытынааҕар ордук улахан хаһыы ойуурга иһиллибит. «Түөкүн тахсаммын сирэйгин эттиэм ээ! Тохтуу түс билигин тахсаммын эйигин кытта кэпсэтиэм!» диэн баран лыыбыра ойуурга тахсан өстөөҕүн көрдүү барбыт. Кини хараҥа ойуур маһын барытын кэрийбит. Күнү быһа сылайыар диэри сылдьан көрдүү сатаан баран кини күлүү гыммыт киһини кыайан булбакка киэһэ күн киириитэ дьиэтигэр төннөн кэлбит. «Миигиттэн куттанна быһыылаах» диэн улахан соҕустук саҥарбыт. «Миигиттэн куттанна быһыылаах» диэн ойууртан кинини үтүктүү эмиэ иһиллибит. «Эмиэ кэлэн күлүү гынан эрэҕин дуу?» диэбит Лыыбара. «Эмиэ кэлэн күлүү гынан эрэҕин дуу?» диэн кинини кини эппитин курдук этии ойууртан иһиллибит. «Эн миигиттэн куотуоҥ суоҕа, мин эйигин булуом!» диирин кытары ойууртан саҥа кинини эмиэ үтүктүбүт. Үтүгүн да үтүгүн буолар эбит. Лыыбыра уруккутунааҕар ордук кыыһырбыт, көхсүн хаана буспут, түргэн баҕайытык ойуур диэки сүүрбүт. Күлүү гыммыт киһини булан иэстэһэргэ санаммыт. Хараҥа ойуур иһигэр киирэн көрдүү сатаабыт да кыайан булбатах. Ол иһин ханна баарын булаары биир улахан мас төрдүгэр кэлэн туран хаһыытаабыт. Киһи эрэ буолларгын куттанныҥ быһыылаах, ол иһин саһаҕын. Киһи эрэ буолларгын куттанныҥ быһыылаах, ол иһин саһаҕын, диэн ойуу ириһиттэн ким эрэ чугас соҕус эмиэ кинини саҥатын хатылаабыт. Ити мин куттанным дуо эйигиттэн диэн лыыбыра ыйыппыт. Ити мин куттанным дуо эйигиттэн диэн саҥа ойууртан эмиэ кини саҥатын хатылаабыт. Суох, эйигиттэн куттаммаппын Лыыбыра кыыһырбыт куолаһынан хаһыытаабыт. Хаһыытаатын кытары эмиэ куолас хатыылаан «Суох, эйигиттэн куттаммаппын» диэн ойууртан төттөрү хаһыы иһиллибит. Лыыбыра өстөөҕүн көрдөөн ойууру өссө өр кэрийбит, онтон сэниэтэ баранан, күүһэ эстэн, биир сытар сытыган дүлүҥ үрдүгэр олоро биэрбит. «Ханна бааргыный?» диэн кини өссө биирдэ кыһыытыгар ыйыппыт. «Ханна бааргыный?» диэн кинини эмиэ күлүү гынан үтүктүбүт. «Эмиэ күлүү гынаҕын дуу?» диэбит Лыыбара. Кини эппитин курдук саҥа эмиэ иһиллибит. Хатылаа да хатылаа буолар эбит. Өскөтө куттаммат эбит буоллаххына, икки харахпар көһүн диэн Лыыбыра хаһыытаабыт. Өскөтө куттаммат эбит буоллаххына, икки харахпар көһүн диэн эмиэ ойуу ириһиттэн анараа киһи хаһыытаабыт. Суох, мин эйигиттэн куттаммаппын, диэбит Лыыбара. Онуоха ойуур иһиттэн эмиэ үүт-үкчү кини эппитин курдук этии иһиллибит. Дьэ, Лыыбыра икки хараҕын чыпчылыйбакка олорон ким саҥарбытын көрөөрү ойуур иһин кэрийэ көрбүт. Көрбүт-көрбүт даҕаны өскөтө кини миигиттэн куттаммат эбит буоллар саспакка көстүөх этэ дии санаабыт. Хамсатын ылан олорон дүлүҥ таһыгар турар уот сиэбит хара чөҥөчөгүн төбөтүгэр тоҥсуйа-тоҥсуйа бу курдук диэн саҥалаах буолбут. Куттаммат буоллаххына кэл эрэ манна! Үүт-үкчү кини эппитин курдук ойуур иһиттэн эмиэ хамсатын маска тоҥсуйа-тоҥсуйа киһи киһитэ кини тылын үтүктүбүт. «Бу олоробун!» диэн Лыыбыра хаһыытаабыт. «Бу олоробун!» диэн эмиэ иһиллибит. Лыыбара сутуругун тас өттүнэн икки хараҕын соттон баран, олорор сирин төгүрүччү көрө сатаабыт, ханна да ким да көстүбэтэх. Олорбохтуу түһэн баран, бэйэтэ олорор сытыган дүлүгүн диэки көрбүтэ биир хара тэллэй үүнэн турар эбит. Лыыбара били миигин үтүктээччи абааһы бу олордоҕо дуу дии санаабыт. Илиитинэн ыйа-ыйа тэллэйтэн ыйыппыт. «Эн бу олороҕун дуо?» Ойуур иһиттэн бэрт чугас соҕустан кини эппитин курдук эмиэ ыйыппыт. «Эн бу олороҕун дуо?» «Мин бу баарбын» диэбит Лыыбара. Сытыган дүлүгүн төрдүгэр үүммүт тэллэй хамсыырга дылы гыммыт. Ким эрэ саҥата «Мин бу баарбын» диэбит. Лыыбара үөрэ түспүт. «Дьэ буллум ээ, быһыыта!» дии санаабыт. «Бэрт сөп дьэ эйигин кытта билигин кэпсэтиэм» диэн баран туох баар күүһүнэн уҥа сутуругунан тэллэйи охсубут. Тэллэйи охсорун кытта уҥа илиитэ сыстан хаалбыт. Хаҥас илиитинэн охсубут. Хаҥас илиитэ эмиэ сыстан хаалбыт. Онтон атаҕынан тэппит. Атаҕа эмиэ сыстан хаалбыт. Тэллэйтэн кыайан арахсыбат буола икки илиититтэн, икки атаҕыттан силимнэнэн хаалбыт. Хараҥа түүн ортотугар ойуур маһын иһиттэн ким даҕаны көрбөтөх-истибэтэх сидьиҥ дьүһүннээх, кыыл диэхтэн киһи, киһи диэхтэн кыыл кэлэн лыыбыраны тэллэйин кытта сытыган дүлүҥтэн хоҥнорон ылбыт. Ол гынан баран үөрбүттүү-көппүттүү күлэн лаһыгыраппыт. «Ха-ха-ха-ха! Тэрээгим, тэрээгим, тутарыҥ-хабарыҥ кэм да баар эбит ээ диэн кини саҥаллайбыт. Инник диэн баран дириҥ хармааныгар лыыбыралаах тэллэйи уктубут да ойуур диэки хара тыа диэки бара турбут. Дьэ онон оҕолор, ойдуораанын кытары онньуур буоллахха киһи сэрэхтээхтик онньуохтаах. Ойдуораанын бэйэҕит куоласкытын кэнниттэн иһиттигит даҕаны батыһаҥҥыт хараҥа ойуурга кииримэҥ. Онно эрэхтээх, онно бу улахан кэпсэммит, бу остуоруйаҕа кэпсэммит улахан киһи баар. Онон ойдуорааны иһилиннэ даҕаны, аа эн ойдуораанынаҕын диэн санаан биһэн баран кинини кытары мөккүспэт, этиспэт, кинини батыспат буолуҥ.